gorngv nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv jangx mbuo baaux diuh nzung wuov gorngv wuov, Ziouv Yesu zoux gui ndaauh kaux dorngx, ninh bungx nqoi mbuo. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo gorngv taux bungx nqoi nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, maaih phone, mbuo koi mangc naaiv wuov, yiem wuov zeiv wuov, daauh kang naaic wuov, Yo^han Sou da'betv zaang 36. Liuz mbuo aengx mangc naaiv wuov, Gaa^laa^tie da'hmz zaang da'yietv, mbuo mangc i kang. Se gorngv mbuo lorz buatc Yo^han Sou da'betv zaang 36 wuov dongh gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Ziouv Yesu za'gengh bungx nqoi mbuo, la'longc gengh benx bungx nqoi nyei mienh aqv. Mbuo mv zeiz hnangv wuov ndoh jienv nyei mienh, mbuo bungx nqoi nyei mienh. Liuz mangc wuov Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, Weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv, duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Daux gaux, mbuo tin-dorngh yietc Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, meih bun Ziouv Yesu njiec baamh gen zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, daaih yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux yie mbuo zuiz, bungx nqoi yie mbuo, zorqv liemh cuotv ndutv nzengc, bun yie mbuo maiv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev. Ih hnoi yie mbuo mangc Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mangc duqv horpc. Tov Ziouv bun yie gorngv nyei horpc Ziouv nyei eix, muangx nyei muangx duqv zuqc jauv. Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh gorngv caux muangx yaac dorh jienv zoux horpc Ziouv nyei eix. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Bungx nqoi. Ging-Sou gorngv taux bungx nqoi oc. Mbuo jiex daaih naaiv tipv Janx-Meigaa mbuo zoux 4th of July maah, yie mbuo mingh jienv maengx Lake McClure mangc ninh mbuo, ninh mbuo bungx deix peux biouv biouv nyei kuh mangc gaax yiem jienv lake muonc. Bun cing ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic ninh mbuo duqv bungx nqoi, dongh norm hnyangx yaac duqv, naaiv Meiv Guoqv duqv bungx nqoi 250 hnyangx oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv ndau wuov 4th of July 1776 norm hnyangx. Ih zanc naaiv benx 2026, 250 hnyangx. Bungx nqoi za'gengh buangv hnyouv a'hneiv haic. Janx-Meigaa mv baac corc maaih deix mv nangc buangv hnyouv aqv, ninh mbuo corc la'nyauv la'ngopv nqemh. Dongh wuov hnangv naaiv hnangv wuov nyei, corc gorngv nqemh Meigaa bung naaiv se hnangv naaiv hnangv wuov mv yaauc. Ninh mbuo corc maaih yiem naaiv Meiv Guoqv oix mingh ganh norm deic-bung nor, yie mv nangc bieqc hnyouv. Mbuo benx jienv nzaeng jienv bieqc naaiv deic-bung oix duqv bungx nqoi, duqv naaiv leiz laaic mv zuqc gunv mbuo yiem wuov deic-bung hoic jienv mbuo oix biaux cuotv. Mv baac taux naaiv daaih aengx corc guaix gorngv, yie mv oix naaiv Meigaa hnangv naaiv hnangv wuov nyei. Mbuo duqv bungx nqoi nor maiv zeiz hungh hec oc. Mba'hnoi ndau wuov suangx yaac gorngv taux wuov, mv zeiz mba'hnoi, ba'hnyangx, ba'hnyangx ninh gorngv taux bungx nqoi naaic mv zeiz ndau wuov baeqc baeqc duqv, mv zeiz free, the freedom is not free ndau wuov ninh gorngv naaic, mv zeiz baeqc baeqc duqv. Bungx nqoi naaic maaih ziex dauh janx-baeng zoux mingh mborqv jaax duqv bungx nqoi daaih. Mbuo daic ziex cin bungx nqoi. Naaiv mbuo deic-bung duqv bungx nqoi hnangv naaiv nor. Nyei janx-jieqv duqv bungx nqoi. Ninh mbuo maaih, ninh mbuo buatc ndau wuov, naaiv Meiv Guoqv naaiv maaih janx-jieqv zoux nouh oc, zinh ndaangc ninh mbuo zoux nouh daaih maiv bungx nqoi nyei leiz. Ninh mbuo mv haih zoux hnyouv, ninh mbuo oix zoux zoux mv duqv. Zuqc hnoi maaih guanh buatc, naaiv mv horpc niaa. Maaih guanh yaac haiz, yie mbuo mv haih bungx nqoi, bun ninh mbuo bungx nqoi, yie mbuo mv maaih gong mienh, yie mbuo mv duqv hoic, yie mbuo maaih jienv wuov nouh naaic, yie mbuo mv zuqc cuotv jaax-zinh daaih haaix longc bun ninh mbuo oc, mbuo hoic ninh mbuo zoux gong haaix kouv yaac duqv nyei. Ninh mbuo i bung, ninh mbuo heuc Civil War naaic, North South, baqv bung caux naamh bung mborqv jaax, daaih camv gauh aqv. Dongh nzunc ziangx liuz, President Lincoln bungx nqoi janx-jieqv liuz, naaiv janx-jieqv duqv bungx nqoi nyei. Mv baac za'gengh 100% bungx nqoi mv gaengh. Corc maaih ziex nyungc zoux hoic jiex janx-jieqv oc. Meih mbuo hiuv, mbuo duqv doqc janx-jieqv nyei gorngv nor mbuo hiuv nyei. Norm baav ndau wuov mbuo mingh hopv wuom wuov, dongh mbuo ga'nyiec mbuo hopv wuom nyei dorngx wuov, zinh ndaangc mbuo maaih fountain nyei oc. Dauh baav nyungc baav dorngx naaic hnangv nor naaic, janx-jieqv mingh hopv mv duqv. Zuov janx-jieqv mingh hopv naaic ninh mbuo zorqv aqv. Ndongc naaic nyei janx-jieqv. Nyungc baav naaic ninh mbuo oix zoux yaac zoux mv duqv, bieqc la'batv mv bun zueiz, mv bun bieqc. Jangx zuqc maaih dauh janx-jieqv muangx heuc Rosa Parks nor, ninh bieqc mingh zueiz jienv ninh janx heuc ninh cuotv ninh mv cuotv. Zoux ninh mbuo dorv ninh bieqc loh ninh yaac bieqc ninh mv gunv. Ninh oix nzaeng taux dauh bungx nqoi nyei leiz bun ninh mbuo janx-jieqv oc. Mbuo Iu-Mienh caux jienv mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung mienh, mbuo hiuv duqv taux bungx nqoi nyei jauv nyei mv zeiz. Yie jangx zuqc yiem Janx-Laauv deic-bung naaic mbuo naaic maaih ninh mbuo gong-ciangv Janx-Saalaqv gunv jienv mbuo naaic gengh haiz bungx nqoi nyei jauv naaiv aqc daic oc. Oix mingh yie mbuo norm laangz, oix mingh maengx norm laangz yaac zuqc zorqv sou nyei mv zeiz. Yie jangx zuqc haaix jaax yie mbuo yiem ndiev oix mingh Luang Prabang naaic zuqc zorqv sou nyei nor. Mbuo mbuox yie, yie zinh ndaangc yie fai-fu'jueiv yie jangx mv duqv zeiz zien fai mv zien. Mbuo zuqc zorqv sou nyei. Ih zanc naaiv meih yie oix mingh jiex New York diuh daaih mingh aqv, yie mingh jienv maengx LA, Vegas haaix ndau mbuo oix mingh daaih mingh aqv, mbuo mv zuqc, mbuo mv zuqc zoux, mbuo mv maaih naaic wuov. Naaiv ndoh jienv mbuo, hatc jienv mbuo, mbuo mv haih bungx nqoi. Mbuo sienx Yesu mienh nyei zinh ndaangc mbuo zaamc nyei ziangh hoc, mbuo maaih mienh gunv jienv mbuo. Meih gorngv baav, nyungc baav waaic gorngv duqv, gorngv ziqc zuiz nor mbuo zuqc zuqc nor zeiz, sipv, nzunc baav nor mbuo zuqc sipv mienv, ziex nyungc mienv nyei zuiz hoic jienv mbuo, maiv haih duqv bungx nqoi. Mbuo sienx Tin-Hungh liuz nor, mbuo duqv bungx nqoi yaac Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo nyei. So mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv zuqc aengx muangx mienv gunv mbuo. Mbuo maiv zuqc muangx ndau wuov zuiz gunv mbuo. Ziouv Yesu bungx nqoi nyei a'leiz hnangv nor, ninh bungx mbuo yiem haaix norm dorngx cuotv daaih oc. Se gorngv mbuo hietv gorngv taux bungx nqoi naaic nor, mbuo zuqc hiuv duqv m'dauh mienh bungx nqoi yiem haaix norm dorngx cuotv nyei. Zoux zuiz-mienh yiem wuov loh, mbuo bungx nqoi ninh cuotv oc. Norqc yiem wuov, norqc lauz gu'nyuoz, norqc longh gu'nyuoz, mbuo koi gaengh ninh biaux cuotv. Saeng-kuv yiem wuov laatc gu'nyuoz, mbuo koi gaengh nor ninh cuotv oc. Bungx nqoi hnangv naaic nor oc. Fai mbuo maaih limc ndoh jienv wuov zaux fai wuov buoz, mbuo mv haih mingh haaix ndau mv haih mingh, mbuo jaiv nor ninh ziouc daaih bungx nqoi mbuo haih mingh. Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo da'yietv nyungc, ninh bungx nqoi mbuo yiem leiz-latc. Leiz-latc. Yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, da'faanh kaux leiz-latc nyei mienh zuqc zioux, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc sou fiev jienv nyei yietc zungv, wuov dauh zuqc zioux aqv. Mv hiuv duqv meih mbuo yie, yietc hnoi hmuangx naaic dorngx yie dorngx dorngc ziex zuqc Tin-Hungh nyei oc. Se gorngv mbuo longc leiz-latc zoux mbuo nyei qiex cunx ndorqc naaic, mbuo dauh dauh ndortv mi'aqv, mbuo dauh dauh zuqc dingc zuiz. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv mbuo maiv dauh zorc horpc. Yaagorpc yaac gorngv, mv gunv 10 diuh lingc meih dorngc yietc diuh meih daaih dorngc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv se gorngv maiv Ziouv Yesu naaic, mbuo yiem leiz-latc ga'ndiev. Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo nzaaux nzengc zuiz. Ninh bun njoux en mbuo. Ih zanc mbuo bangc njoux en duqv njoux, hnangv mv zeiz bangc leiz-latc. Se gorngv bangc leiz-latc mbuo maiv maaih haaix dauh duqv njoux. Mv baac mbuo bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, Ziouv Yesu nyei njoux en, mbuo mouz laanh duqv bungx nqoi yiem wuov leiz-latc ga'ndiev aqv. Da'nyeic nyungc, ninh bungx nqoi mbuo yiem zuiz, weic zuqc ninh zorqv mbuo nyei zuiz ndaam jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh ninh daic nyei ziangh hoc ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv ziangx mi'aqv nor, complete, it is finished. Leiz se ninh jaauv sung nzengc mbuo nyungc-nyungc zuiz, ninh tengx mbuo jaauv sung mi'aqv. Mbuo mv maaih zuiz mv haih baeng jienv mbuo, zuiz nyei liemh mv haih ndoh jienv mbuo, weic zuqc zuiz zoux bun mbuo aengx zoux jienv zuiz camv jienv mingh oc. Yiem Lomaa Sou da'6 zaang 16 yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv fungx ganh zoux haaix dauh nyei nouh muangx wuov dauh nyei waac, Meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic, mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Mbuo maiv muangx zuiz, mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo kaux ninh njoux en, mbuo duqv njoux, mbuo mv zeiz yiem zuiz nyei wuov hatc maaz ga'ndiev, mbuo yiem Tin-Hungh njoux en. Taux wuov Yo^han Sou 8 zaang 34 yiemc gorngv, Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Mbuo, mv baac ih zanc mv gunv mbuo dorngc zuiz, mv baac weic zuqc mbuo kaux Ziouv nyei en, kaux Ziouv nyei nziaamv, mbuo maiv zeiz zoux zuiz nyei nouh mi'aqv. Mv joux waac mv zeiz gorngv meih sienx liuz Tin-Hungh meih mv zoux zuiz aqv. Meih corc maaih ziangh hoc dorngc nyei, mv baac meih mv maaih norm limc daaih doh jienv meih aqv, meih bungx nqoi mi'aqv. Meih dorngc liuz meih nyiemc meih zuiz ninh aengx guangc nzengc mi'aqv. Ging-Sou yaac hnangv naaiv mbuox mbuo. Zoux mbuo, oix bun mbuo hiuv duqv haaix zanc meih zoux dorngc nzunc baav zuiz ninh ziangh muonz mv benx njormh, meih nyiemc meih zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc liuz nzengc mi'aqv, diuh limc daaih mv ndorm mi'aqv. Mv baac se gorngv meih dorh daaih jangx jienv haaix zanc nyei, o, Ziouv mv guangc yie, mv guangc yie nor, meih ganh dorh daaih ndoh hnangv, ziangh zien naaic Ziouv zungv daaih cuotv ndutv mi'aqv oc. Maaih deix mienh naaic dorngc zoux liuz zuiz naaic zien naaic mv haih njormh, kungx jangx jienv, kungx jangx jienv, jangx bueix mv haih njormh, zoux hoic mbuo ganh hnangv. Tin-Hungh gorngv mbuox meih, zorqv daaih bun yie maah. Ziouv Yesu gorngv meih nyiex jienv hniev haic nyei, bun yie nyiex maah. Mbuo zoux dorngc naaic mbuo bun ninh nyiex, ninh daaih nyiex, ninh zungv zinh ndaangc ninh zungv daaih nyiex. Ziouv Yesu daic yietc nzunc jaauv yietc zungv zuiz mi'aqv. A'hnoi nyei zuiz, ih hnoi nyei zuiz, njang hnoi nyei zuiz. Ninh mv zeiz yietc norm yietc nzunc zuiz hnangv, yietc zungv mbuo nyei zuiz ninh tengx mbuo jaauv nzengc mi'aqv. Zoux haaix zanc mbuo, ninh bungx nqoi mbuo nyei zuiz aqv. Da'faam nyungc ninh bungx mbuo, bungx nqoi mbuo yiem wuov Saadaan nyei buoz-ndiev. E^fe^so Sou 2 zaang 2 yiemc ninh gorngv, wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaam lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo benx Saadaan nyei naamh nyouz. Saadaan gunv jienv mbuo, mbuo oix zoux hnyouv yaac mv maaih qaqv zoux, oix zoux horpc Tin-Hungh yaac mv haih zoux. Mv baac Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, zorqv mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo maiv zeiz Saadaan nyei naamh nyouz, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc. Dongh Yesu caux wuov Faa^laa^si Mienh caux njaaux leiz fin-saeng wuov deix, ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo gorngv, Ei, yie mbuo mv zeiz, yie mbuo mv zoux haaix dauh nyei nouh. Yesu gorngv, Meih mbuo zoux mienv nyei nouh. Meih mbuo muangx mbuo nyei mienv gorngv-baeqc nyei hungh. Meih mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv yie nor, meih mbuo mv zoux mv deix sic, mbuo mv zoux hoic yie, mv zoux lorz jauv daaih daix yie nor. Ninh gorngv naaic, se gorngv mbuo benx, mbuo sienx kaux Yesu liuz nor, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh yaac mv zeiz yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 2 zaang 26 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic, ninh mbuo haih nzang daaih ziouc biaux ndutv mienv nyei hungh nyei koux, dongh hlopv ninh mbuo, aapv ninh mbuo nyei, ninh mbuo ei ninh nyei za'eix zoux. Mbuo biaux duqv ndutv daaih, mbuo mv zuqc ei Saadaan nyei eix zoux, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv, muangx Tin-Hungh hnangv. Duqv nor mbuo duqv bungx nqoi liuz, oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo duqv bungx nqoi liuz mbuo oix zuqc yiem ga'ndiev gorngv oix zuqc tengx mbuo duqv bungx nqoi, oix zuqc liepc wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zuqc liepc wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zuqc yiem naaiv seix zaangc hnangv bungx nqoi nyei mienh. Mv zeiz aengx da'nqaang hnangv loz-hnoi mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev norm ziangh hoc, bun mienv nyei leiz gunv fai wuov Yiutai Mienh ninh mbuo bun ninh mbuo nyei Yiutai nyei leiz gunv oc. Dongh yiem Ging-Sou naaiv, Baulo fiev bun Gaa^laa^tie jiu-baang. Gaa^laa^tie jiu-baang naaic ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Mv gaengh lauh aqv, ndongc wuov zien naaic aengx muangx jaav leiz nyei nduov ndongc wuov nyei oc. Baulo fiev mingh hemx ndongc wuov mbuo naaic, ndongc naaic nyei siepv muangx ndongc mbuo nduov meih mbuo. Maaih ndongc wuov hnangv naaiv nduov ndongc wuov. Mv deix mienh gorngv se meih mbuo sienx Tin-Hungh mv gaux, meih sienx Yesu mv gaux, meih zuqc jiex gaatv nyei leiz cingx daaih duqv njoux. Meih duqv jiex gaatv nyei leiz oc, mbuo dauh dauh hiuv nyei oc. Janx mangc waac mienh lunx deix naaic circumcision oc. Meih zuqc circumcise cingx duqv njoux nor. Baulo gorngv nor, meih sienx duqv njoux naaic, ganh bangc Ziouv Yesu nyei njoux en, maiv zeiz meih nyei, meih zoux nyei gong. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv nor, mbuo duqv njoux naaic se Tin-Hungh nyei en. Mbuo sienx ninh mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv njoux, mv zeiz mbuo zoux nyei gong. Jiex gaatv nyei leiz naaic zoux gong. Nyei ih jaax hnoi nyei maaih deix hnangv nor, maaih deix janx gorngv maaih zuqc zoux nyungc, oix zuqc zoux nyungc cingx duqv njoux. Maaih nyungc bangv jiu-baang njaaux gorngv maaih zuqc haih gorngv ganh nyungc waac cingx duqv njoux. Maaih deix gorngv maaih zuqc jiex leiz cingx duqv njoux. Maaih deix gorngv oix zuqc nyanc nziaamv naaiv wuov. Deix naaiv mbuo zoux weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo jangx taux Tin-Hungh, mbuo zoux mv zeiz weic zoux duqv njoux, weic zuqc mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux oix zuqc zoux nyei wuov. Meih duqv zipv liuz en zingh nor, meih haiz oix zuqc laengz zingh wuov joux waac wuov, dongh nyungc naaic. Maiv zeiz zoux duqv njoux, mbuo duqv njoux liuz mbuo zoux. Hiuv nyei fai? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zinh ndaangc mbuo gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc ndoh jienv, mbuo maaih zuiz nyei limc ndoh jienv, mbuo maaih leiz-latc nyei limc ndoh jienv, mbuo maaih wuov Saadaan ndoh jienv mbuo, mv baac Ziouv Yesu cuotv nzengc norm limc mi'aqv, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo mv dungx aengx da'nqaang mingh zoux loz-leiz. Zinh ndaangc mbuo gaengh sienx Tin-Hungh wuov, mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc, yie jangx zuqc zinh ndaangc mbuo coqv sienx Tin-Hungh dangh jienv lauh wuov naaic, mbuo naaic zoux deix hnyouv oix zuqc daux gaux, oix zuqc zoux leiz-baaix, oix zuqc hnyouv longc weic zuqc mbuo kungx jangx zuqc wuov gorngv, o, ndortv liuz mbuo zuqc zoux zuoqc nor, mbuo zuqc haaix nor haaix nor, mbuo kungx jangx taux naaic mbuo zoux deix sic, weic zuqc mbuo maiv zuqc haaix nor zoux aqv. Weic haaix diuc? Meih maiv zuqc longc sai mienh tengx meih daux gaux, meih maiv zuqc longc jiu-baang mienh gox tengx meih zoux yaac nyei, mv baac meih ganh daux gaux dangh yaac duqv nyei. Ih zanc meih maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv nqaeqv meih caux Tin-Hungh aqv. Meih bungx nqoi nyei, meih bungx laangc daaih duqv Tin-Hungh nyei nza'hmien, meih mv zeiz wuov zuiz-mienh nor, meih benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv.